Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar mazé asó de Rohingya ókkol, breaking news, Malaysiar immigration or torfóttu 2000 or uore manúic ókkolore tuwai bair goijjé, 16 wán or uore location ókkolor mazé bodda bodda operation ókkol solai. Onora dekór, dekór de zaga yíanor mazé de 1100 or uore asé, onora nizere nize buzó. Ziínor mazé niki UNHCR or card ola manúic ókkolore yó dóijje de asé, kiyólla dóijje de, báñgi ore hoiyé, onorare zanaiyum, video re gura fúniba. Ar Facebook ot ade WhatsApp ot sodde ítara faille video re share goriba. Ar hás gori ore añí video tuli de Facebook ot ade YouTube or mazé, TikTok or mazé no tuli. Eçé hudún morot fuain ze tará maiyafuaindor nam diyore ítarar TikTok or mazé añár video re sur gori haçi maçi tule de dahá za. Tuáñra ziín híjara ókkol asó, tuáñrattu buzá foribó de híjara ókkolor uore Allar laánot, híjara ókkol ziín niki asé, ítara maiyafuaindoró ducmon, morot fuaindoró ducmon. Buijjó né? Tuáñra háiya corom nái, añí híjara muima fosón no gorí, buijjó né? Añí morot fua, ziín original morot fuain hoó de asé, yáto original maiyafuain asé. Buijjó né? Original maiyafuain de morot fuaindóre fosón goré, original morot fuain de maiyafuaindóre fosón goré. Añí endilar bútore, añí muima híjara fosón no gorí, híjara muima ókkol iíne hodún Ruáingar yáto duniyar ze honó decór bou zamair zindigi báñgi hoi faro né? Híjara ókkolore sóiyi original morot fuain de fosón no goré, maiyafuain de fosón no goré. Tuáñra híjara ókkol abar kiyólla tuáñrare añí fosón gorí tháizo né, añár video ókkol kiyólla loi zodde? Ador ola, ador ja, hotá dóra iya. Háir be enol iín hotá matá lari dedde, kiyólla hoilé video ókkolore haçi haçi ore añí video banai de dhoilla, ítara gumra goré de ar dhoilla TikTok or mazé loi zaiyore, faille eçé sura video no saiyó na. Facebook ot, YouTube ot añí tulir Rohingya Reality TV mazé eçé saiba fúrai giyé no né. Te háir be enol aijja tarik óilde 13 tarik July 2026, aijja din óilde cómbar. Te be enol hóbor ziyán onorare añí buzái didde asé, yían óilde Ketua Pangara Immigration Datu Zokoriya Shaban, ziba Malaysia decór immigration or boro asé, tañr torfóttu hoiyé de eriya, buzí faijjó né? Endilla Malaysia decór immigration department ziba asé, íbar torfóttu goto haliyattú dóra dóri ore fura Malaysia decór mazé baár decíta maincór adda ókkol boinné de endilla 16 wán hañsé hañsé location ókkolor mazé operation solaiyé. Ze operation solaiyé de, ziínor mazé beca beci baár decíta maincór adda boinné, ar húsusan especially ze zagar mazé baár decíta maincé bica kina gorédde endilla, ar ham horos gorédde endilla, yar baade gair kanuni manúic ókkolore hamot raikké de endilla, en hoiyóre íbar torfóttu hoiyé. Ar ítara ziba operation sola cúru goijjé de asé, íba goto haliya binna 11 wattu dóra cúru goijjé. Operation solaibolla bóliyore 870 sówa immigration or officer. Hozon hoi faro né buijjó? 876 zon immigration or officer ókkol mili, aró oinno oinno department ókkol bekkún mili ore ere buijjó né, sirif immigration no, 876 zonot oinno oinno department o asé. For example, zodi zainto sodden hoilé bec tadat óilde Malaysiar immigration department ziba asé íba, yar baade ziínor mazé JPN asé, KPDN asé, BPDAT asé, PDRM police asé. Ítara bekkúne 16 wán hañsé hañsé location or mazé operation solai baade 2260 zon maincóre ítara tuwai bair goijjé hoiyé. 2266 zon ziín niki manúic asé, íinor mazé baár decíta ham ola de, Malaysia decór hamor boss, yáni majikan ókkol asé, en hoiyóre hoiyé. Yar baade ítara 2000 or uore ziín manúic sek goijjé hoidde asé, yá íinore sek gorí baade bóle 530 zon maincóre giraftar goijjé direct. Ziín dhoilla bodhoilla immigration or kanun loiyóre baza asé de endilla golti ókkol loiyóre. Buijjó niya? Toi immigration or kanun loiyóre baza asé de endilla golti ókkol hoito sodden hoilé kessú maincóttu luma hono kisimor document nai. Dui lombor or mazé óilde ziba niki Malaysiar hókumotot hudún pass de de asé, pass íinore golot estemal goré. Mesal dóro, uçé kétir mazé ham goríbolla hoiyóre pass diyé, duanot zaiyóre ham gorér, yáto duanot ham goríbolla hoiyóre giya pass diyé, kilangot zai ham gorér. Mani ek zagalla, mani ham yián goríbolla diyé. Te endilla eriya, yar baade ar kessú maincóttu endilla document o faiyé, ze document niki Malaysia decór hókumote kobul no goré. Buijjó niya, Malaysia mazé dhoilla bodhoilla mani endilla persatuan ókkol yáto organization ókkol banaiyóre ítarar koumolla ítara document ókkol bair goré, íin loiyóre e decór mazé solto bolla kucíc goré. For example, Malaysia mazé mesal dóro añára Rohingya ókkol dóro na, iyónor card estemal gorí. Yar baade Rohingyar hudún party asé, añí nam no dórir, kessú maincóttu duk laibo. Ítarattú Rohingya card nela, Yar bade Malaysiar mazé Chin, Christian ókkol asé, ítarattú ítarar komolla neela, bade Rekain asé, Rekain ókkole ín neela, aró oinno oinno party ókkol asé. Te endilla endilla kissú document zinore niki Malaysia decor hókumote kobul no gore, endilla manúic ítara dóijje hoiye. Yar bade hususan ítara saf gorí ore tolottú hoiye de, UNHCR or card ola kissú manúic ókkolore yó ítara dóijje en hoiye. Te UN or card ola manúic ítarare kiyólla dóijje de en hoódde hoilé, ítarar zin document asé, ínore cóndo gorí ore dóijje, yáni óite fare ítarar document zin niki asé, ín golot mani, nokoli UNHCR or card estemal gorédde endilla yían cóndo gorí ore ítarar torfóttu dóri ore loigiyé. Te loi zai bade cek gorí bade zodi waki sóiyi ódde hoilé ítarare bair gorí dibo, agor zodi golti luwat faidde hoilé ítarare ódde Malaysia decor immigration or kanun motabe ítarar uore karwai gora zaibo, en hoiyóre eçe hóbor mazé lekí. Yar bade aró endilla ziba niki immigration or boro Datu Zokoriya Caban asé, tañr torfóttu hoiye de, eçe beci golti luwat faiyé de hondilla hoódde hoilé ziba niki Malai zubanor mazé hoódde hoilé tingga lobbi masa hoiyóre ziba niki asé. Yáni ek macolla visa loiyóre Malaysia mazé tourist hísabe goille, yáto ek bosórolla hamor visa loiyóre goille, ín furaiyóre dó ek bosór, dui bosór, tin bosór, sair bosór, fañs bosór, só bosór endilla bec tái óigiyé goi de endilla hoóde eriya, buijjó né? Ibare hoóde. Te endilla yó beca beci luwat faiyé, ar immigration or torfóttu endilla lagatar mazé endilla fura Malaysia decor mazé ze hono bad óiye maincé gair kanun activity gorédde hoilé operation ókkol solaibo, ar ham olara adde Malaysia decítta hamor malik zin majikan ókkol asé, ítarar uore hono bála suluk gora no zaibo, en hoiyóre ibar torfóttu hoiye. Yar bade goto haliya Kelang Meru, sorry, ziyán niki Kelangor bus station or mazé uggwá goto haliya operation solil de onora bekkúne hoi faro. Íbar mazé ítara total hodún manúic cek goijjé, hodún dóijje, yían bóut báinde sual goijjíla de asíya. Toi ítarare añí zanaibólla saidde. Toi zaga yíanor mazé ítara tuaiyóre bekkúnore bair goijjé de motabe eriya, buzi faijjó né? Kelangor bus station or mazé, mani Maidenor bontu zin asé eriya, buijjó né? 1143 zon maincóre cek goijjíl goto haliya ítara. 1143 zon manúic edún cek goillé yó, lekin golti endilla mani document sára luwat faiyé de endilla sirif 73 zonore be giraftar goijjé de. Yar bade endilla aró goto haliya ziyán niki Alom Mega hoiyóre ziyán niki asé, yíanor mazé uggwá operation solaiyé de, yíanor mazé endilla 111 zonore cek gorí bade 22 zonore ítara giraftar goijjíl. Ó, mani document or kanun loiyóre baza asé de endilla eriya, buijjó né? Toi goto haliya mani Malaysiar Kelangor bus station or mazé ziyán niki ítara operation solail de asé, ínor babute detail already onorare añí hoilam de asé, kessú báinde sual goijjó tálla buli óre añí cúruttu zibá video dahái de asé, yían Kelangor bus station or mazé goto haliya operation solail de, zinor mazé niki añí onorare foila hoilam de endilla 1143 zonore cek gorí óre sirif 73 zonore dóijjil de. Lekin aró oinno oinno zagar mazé ítara total goto haliya añí tuáñrare hoilam de asé, goto haliyattu dóra dóri óre Malaysiar immigration or torfóttu fura Malaysiar mazé 16 wan location ot zin operation solai de asé, aró oinno oinno zagar mazé solai de asé, ín detail hoito sadde hoilé lamba ói zaibo goi, hoi fari. Añárar Rohingya koumor bútore añí eçe ottu ottu hoiyé de, ínor dó onorar bútore kessú maincóttu lamba ói giyé goi en hoiyóre cekayot goróde dahá za, etolla añí lamba hoibolla no sair. Agor zodi zana tuáñrattu lage de hoilé, háwasa gura hoiyó, detail or sáte hoi aiyó, en hoódde hoilé, becók, incállah, tuáñra comment diyóre hoiyó, añí banaiyóre aiccúm. Buijjó né? Te háir bái, enol cúkuriya. Añí onorar hañsé dorhás gorí de, onora zodi añár hóbor fúnto sóo de hoilé Rohingya Reality TV Facebook ot saiba, YouTube ot saiba, furafuri. Zein niki edu hún sur hái asé, onora maincór fuain asé, añár video re suk gorí TikTok or mazé tarar bafor dine sombotti dhila gorí loi zaiyóre, haçi maçi, bade hoçiyar moçiyar foto moto hudón lagai di, endilla gorí tulé de asé. Video ínor mazé ítara aró ítara TikTok ínor mazé añár video tulé maiyafuaindor doilla borile, ki hoitam, duniyar fosara fosara video ókkol tulé. Buijjó niya? Saf sutara bála video mazé zodi fosara video miya tulé, bade video re haçi maçi aga ujja sara endilla gorí tulé hoilé nizottú duk lage. Kiyólla? Nizor kimoti cómot, nize aram goríbar thaimor mazé aram no goríyore nizor koumor bútore kessú mozlum báiyain ókkol rasta hárai félaiye, yáto golot rastar mazé zar, yáto endilla dóra forattú basi faribólla en hoiyóre nizor koumor ham dóri dile añí video ín banai. Lekin sura maincór fuain ókkole ine tuáñrare gumra gore. Toi nizottú beci duk lage. Endilla uggwá video banaite hotún thaim lage tuáñra hoi faro né, ín hóbor ókkol tuwa hotún thaim há, abar foto ókkole inore bana, bade tuáñrare awaz di de, eçe dehón né, awaz saide dehón né, añí nize hono feri no, nizor hamor uore, Allar goba gori homot añí hamor uore tákiyore tuáñralla video banai diya, buzi faijjo né? Foitto din endilla nizor hamor uore tákiyore añí tuáñralla video banai di, hamore dike eriyore, buzi failla né? Te hér be enol, cukuriya, Allah añárar koumore hefazot goruk. Assalamu alaikum.